Ora iya, wong ngeluh gado jagat Kediri raja. Ah, mau bener. Ari Sabang sampai Merauke. Jajar pulau-pulau. Ini baru penabuh hebat, cek aing makilit gamelannya. Kudang tau aja latihannya. Ini luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk penabuh ini. 6 bulan ngayah mriki bingung apa kadén orang jani gitu. Yan sing nyak bes cek LPD sing ngidang mayah. Makanya ini luar biasa, Ratu Ida Dané sareng sami suksema. Sampun ledang icén titiang galah ngayah iriki ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi happy birthday Ida Betara. Makanya nak né beruat iraga orang di Bali apa ngranang gitu. Covid aget besuun yan sing gitu merainan modalan iraga buung. Makanya niki sampun perlu ditingkatkan. Ada koné calonarang, lestarikan calonarang. Kéngkén prosedur calonarang cara di Sukawati kénten margiang. To madan dresta, to madan sima. Paksi cara di gumén tiangé di Buleleng itu, péh, nak ningeh udah calonarang. Kéngkén kadén madan calonarang apa kadén tiangé gitu, péh, mara nak tan ninggal calonarang, dadi watangan ba paling liu. Watangan kan jumah di Buleleng lelima misi. Nah, undang liu kéné di watangan gitu. Anak ninggal watangan paling aluh. Udah gitu, oh, tinggal tidur, pragat urusannya bobo ngayah gitu, wajan. Nah, yang gitu, tadi udah di watangan, kuala kéné. Sekondén di orén bangun, dia bangun. Oh, nah, lu jalan 3 kilometer, jalan dari dongos ke Bahang watangan, ke di pura. Cek kéngkén kadén uga nika pertengahan jalan, cek nyak ujan bales. Né negen watangan makejang mébon watangané tengah jalan jan. Yan kéngkén kadén udah mesra bangun, wah tangané sisi memang ujang ci bangun, oh mabus dingin yan cang boya ujan gitu. Makané né soléh né gitu. Ya cara driki ya di puniki drestané mawargiang drestané, yang penting iraga ngidang pakedék pakenyung paras paros sarpanaya salunglung sabayantaka, itu yang kita cari. Makanya ya cara di Sukawati, gumi suba terkenal, gumi suba modern, gumi suba maju. Alih tongos paling ngaluk, berangkat ring Buleleng kan mai alur ijen ke pura anu, rumah pas sampai samping pura itu. Pak alo nak menujuang dané pecalang masih cek enggal saja di belakang Pak Berias. Orang uga ini puan ngigel masih di Antap, Pura Dalem Antap Tabanan tuh. Iraga berpikir ring jumah yan matakon pura, harus nak makebaya, paling sing nak mudeng, ngaba banten, takoné pasti nawang. Dan nak masongkok, masarung, bisa masjid berjuang gitu. Makanya ajan, kok ada ibu-ibu ngaba banten. Pas takonin bisa, Bu, dan ijen ke Pura Dalem Antap, Bu. Bapak jagi mrika, nggih, tiang jagi mrika. Oh, yan kénten tiang sareng siki gitu. Pemenek berdiri menggandeng. Aku jalan, cuak, jalan 2 kilo jauhnya tuh, Pak, stop, Pak. Dan stop, Bu. Niki pun umah tiangé. Men Pura Dalem ijo. Buni si tongos tiangé menek tuh. Kadéna ngojek di paling gitu. Makanya nak masing-masing daerah itu berbeda, tetapi satu pinunas titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, zaman kadi mangkin zaman telah Covid ini kan makejang berat. Niki pun becik, sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu mamewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Kalau orang iraga bingung hidup cara jani ini, ngelah lan tetan adi sing tadi pedain ji bungut. Salbong orang ajak ngayah gitu, ija ajak ngayah, ajak sing taén si malu, ija kadang adi ini. Lo, lo, lo. Pang ada ajak beli ini ngorta lo. Li. Engkén lo. Antos yang Li. Petani boleh duni cang dini ngantos rada obat sing payu gini. Lah ada cang main ada orang ayam Li. Udah lah. Ada tumben cang adi kok kene. Tumben adi kok kene kengke. Ada cang biasanya di Sanur ngoyong. Pebungut nih di Sanur. Biasanya terjadi cang papat maan mangsa. Papat maan mangsa. Tuh agak ada nak kiri sih gitu juk tibum nasinya duni tuh. Oh biasa ada tangkap tibum, usannya cang tangkap tibum. Begitu? Bayar cang. Bayar, tadi bayar begitu lah. Usan ada ke benang nak itu kelipat-kelipat di danau tempe, mau kakak buluk sama silang pisne. Makakap sama sapu. Adi makakap bisa sama sulung. Sangkana orin tuna-tuna ja bapak-bapak dini, diolas ica, kerjani dok ke Sanur, dok ke Belanjong, ke Danau Tempe, do diolas. Adi itu. Dok kamu yang ulung bener makakap bilang bisa samas. Bodoh mana makakap, mana nang kaya bisa. Ngecak aja ke ngorta Selat Tembok. Nen sabar, nah sabar, dija cang pesu. Nyetnya dija pesu. Takon bar ibu-ibu angin PKK, dija pesuang. Dija luungnya pesuang, Bu. Di sisi apa di tengah? Nyetnya kengken sebenarnya dija pesu, nak pesu pasti ke sisi. Nah, jadi cang pesu, ke gambar cang apa sing? Kanggo, wah, kengken kadang ada gamelan apa sing ada ben. Cang nak biasanya marah cang sudah sanggul, cang kerja renteng. Petani misi ngigel rejang renteng, ada gamelan, ada gamelan rejang renteng. Nah, gamelan apa ya, ada gamelan gitu, Pak. Nah, aku cek gamelan gitu, kayak igel, Cang. Udah mau genep lagi ya. Lihat, enak pesu yang di dunia. Tiga pesuang. Udah itu, pesu. Itu. Ah. Wah, halo, halo, gitu dia. Yan, yan. Aduh. Tinggi sampai. Dia cuma tangan berembek gitu. Gede, tang gede. Tang igal deh. apa pesu? Nuntut nyai, boy. Nuntut cang. Pang sing tampling mobil. Oh, gitu. Jujuk, jujuk. Jadi, perjuangan. Mau tuh mau. Mari sini lu. Sini lah, kejap buka, kejap buka. Hei. Apa grepe gitu? Sobek, kan? Aduh. Bungut lamis nih. Nah, cang ngomong aja. Ah, ida dané semeton tiang sareng sami, titiang polih nuduk kunci montor wau. Sira madué niki gelis sambil alih sing gék sukmané. Ais. Wih. Gék Sukma. Woi. Engkén? Nyén orang ni ada ni. Gék Sukma. Bani gondong. Bani. Bani gondong. Bani. Nyén ada ni. Gék Sukma. Sekenang malu. Marawati Sukamo ada ni di tinggal kaki di kaki. Tuh ada jumah tuh. Umur ni. Ada nini Gék Sukma. Ada petang belen. Nyén? Ayu. Oh, petang Ayu. Ayu Lili. Biar lemah, né? Biasa. Nyén? Sulendra. Niki sira madué kunci gelis sambil, nggih. Nyanan mulih dan nyidang. Oke. Gus, madué, Gus. Ah, jodoh, ada jodoh. Main. Main, main, Gus. Kau ni gak sih. Asing mah, dia mulih menyapa. Main. Ada dia sing mulih, ada bang mak kunci saja. Senam dia pasang kaki kenot kenang jelema ni ni. Main. Paling lain naik banyak. Saya kunci do naik. Aku kunci sing. Ditu ya. Bang, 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 saya tadi ditu. Main, Gus, kau ni jak slendro, main, main. Hei, hu, hu, hei. Main. Main. Bes muani bunyi ni. Li. Main. Main, Gus, nak bawa vaksin ni, main, main. Li. Lu, lu, lu. Bawa vaksin tinggal mau formalin kan, onden ni. Oh, iya, kan. Uliang nak kucing aja tu. Eh, nak kucing ragan sih nyak heran ati bener. Bang, kucing nak. Main. Nih. Main. Nah. Wah, nangkep ini cara nangkep undang begini. Jejak ni kan apa cang nawat aja nah. Ini Bang, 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 kucing naik, bang. Sekenang, Bang, ya, Padalem, padalem, Bang. Ini, ini, Bang, Bang. Ini, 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 ini. Luung cara ngidang. Wéh, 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 kanan ni. Ketaban laku. Sing bang kunci ni balong luung, cang nang mesti mencampur saja. Ida panitia di samat, jangan, jangan. Main di kamar, main, main. Main, lan, lan, main. Oh. Bang, bang. Sebenarnya jangan ulang lain. Sing geger, jangan. Bajang apa-apa, nih. Apa bajang apa-apa? Ya, karena kan sudah janda, saya nggak mau berbuat yang serong-serong lagi. Takut saya melakukan hal-hal yang tidak senonoh lagi. Saya jangan takut, jangan juga, jangan mau kunci kok ini. Kunci ini kok saya udah. Nya, ya, ningal jenang ni lo. Nah, kenyal, aku dasar genit, Bot. Adi bungklek gitu deh. Genit, dasar genit. Adi, adi. Eh, enggak deh, cuma. Heran ati bani. Dapat ini. Wong karo nangkep siap. Lah, kanggo wig, lah, kanggo wig. Berhubung ke sisi, berhubung ke tengah, nasnya. Wih, gaya ini. Set. Dung. Nak kawang, nak jelék, nak sing yang penting tak bani pesu. Luung jeneng. Suksma penabuh tiangé sareng sami nggih. Eng luung gambel né demen cang. Yan kéné cang ngambel sesai demen cang. Dan itu. Oré nak bisa ngambel apa kéto nak masa. Oh, nak ngambel tabuh. Buang tiban latihan tuh. Buang tiban, kemudian ngambel cang sing bisa. Benernya ngambel apa tak ya? Apa oré kéto ngambel cang? Oh, saja. Salah. Né, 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 malu tas né apa? Apa isin tas né? Biasa. Wih, mako. Bekal, bekal cang to. Mako mahannya. To bekal cang to. Ki, apa mako nah? Halo, cang né silai tali. Jeneng Nyi Ratu. Tes. Tak tes kang gambar malu. Nah. Eh, buat awang ke ngigel. Iya. Ikin kan yang bodi pais nyi naik. Nak luh apa kéné pais Nyi Ratu cara wakah gaé. Kak, Kak, cang matakon malu kén Kak nah. Kak, jam kuda ngorin cang atur ngayah di Sukawati? Jam sia? Eh, jam 6. Jam 6, Bob. Jam 6 cang orin Kak main, jam 6 cang orin udiang-udiang, cang meni cang jalan traktor, busan disarik. Kaya sing nyambe, cang sedang. Cang kéto mén, telepon Kak, cang langsung cang berangkat main. Itu cang langsung sing sampai medem. Angkat ada sampai mancang nasi, mancang kopi, magenap cang itu. Semprot nasi. Kaki sing nawang bé tuni. Né cang ajak berangkat né. Oke. Mai pul berangkat selidan jam 4 mau berangkat ling jumah né. Nah. Barekat ini di Pekan Sukawati sing bani mai. Nah. Lah kati beda manunas né gitu. Wah, beli nasi lah warung lalapan. Nah. Karena gel kursi sing ada. Di mana duduk, Mas? Di bawah gitu. Peten melisah enggak. Ke panitia lek aja. Yé, kayak Sukma, Swastiastu. Sukma, Sukamo, kata katanya. Kenapa sangat Sukma? Tuni Sukamo apa Sukma nih kau kira? Tunggu, balik KTP. Ada yang kayak Sukma. Balik KTP-nya Nyoman Sukamo. Tukang traktor ulin peguyangan. Sah. Coba tekan ke sop nasi ada panitia, ada ke Swastiastu Sukamo gitu. Greteh, karena ada jangan nasinya di samping. Barang orang, "Swastiastu, Pak Panitia," gitu. Ya, suun orang Swastiastu, baru toleh sama cicing nasinya. Sing bet itu. Dua nih pakai nasi saja beli samping itu. Saya beli nasi itu nasi lalapan alé cang. Bener. Lalapan, Mas, Mas, saya beli nasi lalapan, lalapan apa? Ayam. Oh. Sing ada kan ya, ada lélé kan. Begitu. Sing ada gelah ada lélé nih. Begitu. Pecel lélé cang yang. Kau cang bunyi pecel lélé. Dong orang yang ada pecel lélé enggak ada. Ada, Mas, kita cang dong. Kalau enggak ada ya pecel mas, lélé mas aja pecel deh cang. Bu, yén kéné jeneng nyi, yén kaki dadi mas tukang pecel lélé aslam kuku kaki sing nafsu ningal jeneng nyi. Apa gesek yang penting kan cang bani ngatur ngayah. Kéné, gara-gara kéné, ké katos jeneng nyi ketelun lablab sing lebang-lebang nih. Kemudian cang lablab, cang lebo lablab. Nih, ada malah yang diolah, ya, do, cang tinggal cuman aja penabuh. Gamelan ya, gamelan, gamelan. Gamelan Sukawati Banjar, apa namanya, Peninjoan. Oh. Boleh udang. Udang patuh. Oh. Ini nyén sponsor nih. Nyén sponsor nih. Apa nah? Ada cang nyai sponsornya. Luar biasa nih. Cang nak ono, ini cang sengaja ini punya apa? Cang bang atur ngayah tuh cang demen nih. Sekan. Hah? Sekan. Oh, kemana? Matang ini. Yolah si Cok, Kak, ya ajak cang atur ngayah apa buin cang ajak cang kan ini biasa cang kan sing dadi kok gini. Cang atur ngayah cang biasa sing lagi pipis ngigel-ngigel gitu. Di ngigel lé. Oh. Disuun ngigel lé. Nah, biasa. Engkén. Nah, kuda jado gitu. Ini marah. Marah kanggo. Nah, kuda jado, nah biasa mangatur ayah dini 300, sama 500, mapan kali kena gede kok kena liu nak lah pipis. Benar. Mawangun liu lah pipis. Benar. Kalau gede gitu nyén. Kuda. Nah, 1 juta lah. Pungut nyi makemelan orang 1 juta aja keluarga 1 juta lah. Nah, gitu nak lu belum gitu. Sudo kaki bungut nyi rasanya 1 juta lah. Nah, mesti ada kamu apa jadi tunas? Jadi tunas. Apa jadi apa isi nawang? Pas pangi tingkeng nyu dak sino. Udah dia nih. Lelima. Nah, pitu. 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 Nyu tak ada pangi tingkeng bahas canang. Ah. Nyu canang sipih bolong limang keteng. Anggon. Anggon itu 1 juta. Matani 1 juta. Eh, sukamu nyén nyén ngeman 1 juta. Yang ada, yang cang sana cang orang. Yang sing man pejati. Apa? Tawang, sesantun. Sesantun. Kenapa sesantun? Apa? 100 tali tunai. Yang sing man sesantun, sesayut. Sesayut, eh? Yang sing man sesari, do uyut. Ah. Ah, sing man sesari, do uyut. Karo ibi ngigel ngayah memimpin bungut nyé. Genang, boy. Engken. Nana jajan ngigel malu. Tuh aja isen dengan wang nasu kamu jak semak tuh pasang kaki. Eh, genit, genit, dasar genit. Eh, bon nasi ini, ini jangan. Udah nyinggung bon nasi. Adi cara nyelepang siap. Adi, adi ketiang tengok cang dia. Dia jadi manuduk sepun siap nih. Nih, penam. Gambar ya, Bos. Nah, apa aja kita? Boleh jipul. Malah kaki ngeledak bais ya, non mimpoy. Kengken. Sariawan. Sariawan. Pecah-pecah. Nah. Jalan lagi jadi naik jalan. Saluk perlu nasi. Ini galegong apa galegong nih? Legong. Ini jenang baru apa? Ini galegong, itu bau apa? Eh, bungut lanying. Mara nyi nagih gamelan, beba gamelan, jadi protes polon nyi. Sing maksud cang cocok cang banggal barong. Igal paksi bang ya. Igalan apa? Ini paksi kedua nih. Oh, paksi bungut lantang tuh. Oh. Nah, jadi do, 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 do. Adi dia. Ada paksi san. Neluung gitu. Cang jelek do, do. Oh. Woi. Biar jenang. Woi, liman bungkung nih. Oh, bungkung nih. Pang berak kadén kaki penok kenang bunyiné. Bang, maro ki ngerungu. Ajang buk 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 buk. Nyeng lah, nyeng lah. Kapul. Dia mengirim sana. Ada cendakangan di mana itu? Jeleknya nasang gundul. Cek. Ruwet sana nongi. Sing beragat, nasang dia. Dia pangsekan sama gamal. Weh. Legong, legong, condong lah, condong lah. Liu je deh, deh, ye. Weh, eh. Condong, condong, siap, siap. Eh, eh. Sah nyi misi mapungsung. Sing ada setrum lab ini, nah, menyetrum. Kadén nyi bani jegég sana. Nah, jegég, nggak jegég, yang penting jangan dorong ayah. Oh, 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 aman nyi, oh, nang. Woi. Nyonyo iki, nyonyo iki tekan dek nyonyo, eh. Apa alih-alih ni? Apa alih ni? Motor kan bisa. Lén tentu. Ya, bagus. Nah. Yén, yén, paman, yén. Nyai ngigel apa sakit asam urat tuh? Di zaman kapal oleh kok gitu. Kamu udah kena nama ngambel. Coba ganti ngigel. Oh, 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 oh. Tukang unginnya cedera. Cedera ini. Oyong, oyong, oyong. Tukang unginnya kadutnya cedera. Cedera ini. Ini malu sama takon, malu. Eh, Gus. Yan belah, angkat turun dacin, mbok kéngkén. Mbok. Mbok apa misi batul dacin? Mbok. Aja luwung. Aja, nah, luwung, luwung bening ngedung tengah itu. Sing jak luwung bening ngemot pada dacin, cang. Nggih, Bu. Sakit, Bu. Cara angkat ya sama pempes. Kayaknya cara ngemot juet menes robek. Tuh, ampura ibunya. Angkat yang sing men tuh. Yang men yang pura gitu. Dek, tuh ae bawa munyi men, men. Kan ada puan sing tadi, Kak. Ini agat ngatur ngayah di balé banjar. Yang di pura cang mau pamit, kudune cang mau pamit. ngudiang latné. Cang sing dadi ling puan sedang bales. Oi, adi ngelék-ngelék petan né. Men nak sing dadi engkén. Nyi sing dadi. Sedang bales, ha? Hai. Hujan, eh. Cang mén wak mani nyem. Saya orang mén, Bu. Tau mén nyi. Mén engkén. Engkén. Mencret. Denang tuang. Kagum, Kak. Kagum engkén. Kagum cang ningal PKK dini. Oh, bajuné patuh-patuh. Oh, nah. Itu mah punduh PKK. Oh, ané buuk-buuk itu biasa. Ané ba lingsir-lingsir itu mah punduh, ané bajang-bajang ini mah punduh, ané ni mah punduh. Oh. Nah. Dua ngatur penonton, konyang mah negaknya rapi. Oh, né lingsir-lingsir itu negak. Makané kena ban kode nak lingsir tu. Nak lingsir. Uli cara negak né kena. Cara duduk yang cara negak kena bajang kan, Lén. Engkén. Oh. Set. Lima jalan, Lén. Tiga jalan. Banyak cara, stop, anu. Banyak cara nyén, banyak cara nyén. Di Jakarta, top model Indonesia tu. Nyén. Kamu jalan ke ni. Ni baru ni di, ni putri Indonesia di Bali kan itu, ya. Nyén. Ada ni Bali tu. Sari Manik. Sari Manik sama ada. Nah, pokoknya di Ubud tu. Oh, putri Indonesia tu. Indonesia tu kalau ajang ke luar negeri. Kengken. Nang, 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 nang. Pemirsa. Dongnya jemaah kaki MC nah. Isi begini tuh. Kaki MC nah. MC. Pemirsa, inilah nang siapa ando sebebak kaki ini. Pemirsa, inilah Putri Bali yang akan mewakili Bali dalam Miss Universe. Di ajang yang bergengsi yang akan diselenggarakan di Amerika. Luar biasa. Ini keket kan ini. Pemade. Cuma apa? Samrak banyak. Oh, ini nyanyi. Oh, jadi ini perkenalkan namanya. Nah, ngoyong, ngoyong. Nah, inilah Miss Universe yang akan tampil di Amerika. Di ajang internasional. Ajang bergengsi. Kita perkenalkan I Nyoman Sukamo. Dengan ayah bernama Koper. Lahir di Denpasar tahun 1945. Satus tiban umurnya itu. Tahun lahirnya ini. Mara 17 tadi. Oh, 17? Heeh, nanggu. Kuda? 40. Woi, 57. Pengiring melinggih ni di dong telu dong. Nang untung umur tak. Siap, siap. Ah, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang berada di sini yang masih meluangkan waktu untuk menonton diri saya, maafkan saya. Oh. Saya berasal dari Gowa, Sulawesi Selatan. Tampil di ajang internasional school. International school apa? Internasional. Kasih murah. Ngangkat habis jam, sih, kamu jalan. Ajang Miss Universe Amerika Serikat. Penampilan saya telah menjadi bintang iklan bedak kutu anjing. Apa cara bunga jeneng? Setelah dari Amerika Serikat, tahun depan dia akan diberangkatkan ke Spanyol. Ya. Untuk diadu dengan banteng. Cocok nih. Paten apa banteng? Aing ajak Kak dua mula Kak perawatan kan. Kak ngoren cang kene jani waduh Kak cang dak dungo. Ulian ulah-ulah net lah. Oh, ulian ulah-ulah net lah. Oh, nyan kene Kak ini sarai sing mau jalan tadi di bondes kayak tukang cang ya adi cang. Sing saja tu nak kayak gitu. Yang sing sengaja, sing kalau di kene-kene, mana tadi ni apa ibadah gelung ngoyong tu. bondés, sangu bondés, kadang. Tepatang apa? Konyang. Konyang ini sih, ini sampai ini. Nah. Nah. Nih, balik iya nih. Amah nyi, mie amah nyi. Ida dané pada samuya. Putih lah, iya. Oh, pas. Dua, di pidan no damel nih. Nih, tukang kendang nih, andalan nih. Mikro siu lah nih. Awak nih, bani memunyi. Nah, ini jangan mikro itu macam-macam. Mau mikro kéngkén? Pangklu, Bang, cang pangklu. Woi, kalau cang sing beling-beling. Kéngkénan beling. Kéné katos genang nyi. Sah nyi. Kedian cang nyak beling. Sah nyi kéngkén jak nak luo asli san. Yén nyi bang jegég bisa duur kukul nyi majalan. Kéné genang kaki ratu. Oh, konyang ripe nyi. Cang gambar bes berak. Nah, konyang nak ketarang. Ci jeng enam, ci jeng enam jelema nenen pul. Boleh penabuh nih, nih penabuh nih. Kéngkén. Di antara sekian penabuh yang terlangsing adalah ini. Wah, cuma kudus tadi banyak. Dekah, tadi dekah. Coba, Gus, Gus, Gus. Duh. Ling bidan lo kéné. Nyak ni kéngkén mula pidan lagi kéné. Aing mula kéné gedé ni pidan lo. Wih. Cara body Vespa. Body Vespa. Awak gedé. Bener. Jet gedé. Betul. Asalnya sing sing knalpot ini. Sok tahu ni, wih. Pirat knalpot ini. Pirat. Tengah ngoyong dah makejang nak keripé dah cang dah. Nyah, jeng aja nyih. Sing ada sing keripé. Boré cang kaki, dah ajak ke jelema né mai. Tuni ada keremengan tak tuludang masih gitu. Ulian pedalem. Pedalem, iya. Nelpon ki. Dija né, sing ada ngigal. Betul. Ada di Batuan cang milu sik. Bener. Ulian sisan-sisan ulian pedalem. Ulian pedalem kan cang né? Ah. Cang kemulih cang bawa pemilu né. Ampura nggih, cang kemulih, cang pedalem, penelak tuh, cang. Mau mulih, mau mulih, jak nyi mulih, nyi mau gandeng mai. Nah, cang itu jajo sama pangit. Mau mulih yang banyi. Sap, cang pangit susah. Tapi bos nyajang, masih dia nak ke gitu, bajak mai tuh, hargailah seorang. Ya, berterima kasih lah. Cang memunyi ngawak-ngawak, sing tadi cang harus berbahasa halus, cuma dia betakon-takon, cang. Oh, takonin cang gitu. Takon suka mau nang. Ci ngomong jak ya, Bu. Nah, takon. Adeng, adeng. Lo, nyén ada ni duhe. Pangalus. Sukma bengkok mencit, padil kaki nasi. Wih. Wastan tiang wantah ayu. Asalnya dija lo. Asal tiang saking Peguyangan. Oh, beli Peguyangan. Oh, pangalus. Manilo nyén ajak mai. Titiang ajak negakin montor. Cang nyah ben menakon. Awai matakon bisa kumat abayané kéné. Ngudiang beli kumat abaya. Oh. Éngkén nyak ke sejetin ini, ini kaki saya ngerti dia. Sing kaki ngerti matiang ibané. Tuh alus saja, Andri. Tuh bes alus tuh. Mau, mau, melu, mau, mau. Mau bagaimana nih? Dia nak tani, pang benah ban kaki. Ada tiang wantah ayu, ayu lili ada di tiang. Nali, meli. Mangkin dumun. Kaki si Mas, anjung kaki, Mas, minta sen. Oh, main, main, main. Nah, alus basa alus, ajegang budaya Bali. Nah, betawang. Boleh tawang. Engkén. Aduh, usut-usut, Kak, Cong. Bawa kelo nyi dadi jelema. Bos ketiban. Benar kok. Engkén. Duh. Aduh. Udah macam-macam. Orang kaya. Kaya. Lah habis listrik boleh. Listrik. Yé, boleh naik. Nek lu nonton jangan nunut. Nunut apa nih? Sepuh. Pasti sampai ini man mara nih. Lo masuk nyonyot, nih, nyonyot, nang lenteng sih nyonyot. Nah, uluk-uluk kaki ya maro. Ingat lah nih. Mana ninggal di jauh di Batuan, tadi apa desa rai? Betul. Gelung yang pajang gitu, oh nyapa yang sampai anggo. Nih. Nah, gat cang bangi di pakaian sampaikan terima kasih, sampai menggenap cang man itu, kaman cang man, wig cang man. Wih, bulu mata anjing, wih, wih, wih. Sing bulu mata ada nih tuh. Kanopi tuh. Mau pasang. Lu mata anjing cara barongsai. Nih, cang alih ning lah kunci, itu lah kunci. Yén tombok ni nang lah kunci. Sing cang matakon, cang matakon di rumah, nih, pan dia alih menyep. Alih udiang. Aja cang. Aja nyi udiang. Abang cang po. Nyi sing nuluang ibu, nyi bangi itu, nyi apa sing? Mau nggak mau harus mau. Dia harus berterima kasih pada saya setelah saya telah menemukan kuncinya. Ratu, setelah saya memberikan kunci, dia harus memberikan kunci pada saya. Kunci apa, Bang? Kunci letter T. Letter T. Kita ngelah kunci letter T. Kunci letter T ini maksudnya? Tuh. Ini kéngkén. Tuh. Ini tuh kéngkén. Kunci. Kunci apa? Ini mesula lu tuh. Ratu. Sekan kaki ulin dumi letak genang nyi. Engkén. Cepet dia genang nyi. Cang ulah jelek orang jegég. Wayah ngeletak genang nyi. Umur cik udah. Ini kai-kai ngajak kaki, tajung kaki dah nyi. Kuda umur ki jani. Konden Belanda mai buat do, telemone. Oke, tuh. Macam-macam nyi. Nah, kuda umur. Nang, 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 takonang yo nelen, pul, takonang yo nelen. Adeng, adeng. Yang tujuan yo mai, takonang. Apa tujuan nyi mai? Tujuan yang mai. Oh. Akal ngayah. Oh, ngayah. Nah, apa ya ngayah? Bungatan bos bungayah. Apa men beda? Apa bau ngayah? Apa men beda? Kan gitu, adeng-adeng yang ngajak lakinya harus adeng-adeng. Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Pantun. Ngalih balian ngabesok asi. Di meten ada waluh misi sandal jepit. Da nyi majalan sok seksi. Cang nawang taluh nyi beten majepit. Pantun. Canang gendan meraka manggis. Tali gondo arep di setro. Artinya? Apa artinya? Iya. Nyi mapantun pang ada artinya, nah. Oh, pang ada pantun, pang misi arti. Ning di muka durin ning, oh, gitu. Melipe di belah kiuh. Benar. Ngalih balang mancabung bangko. Oh. Apin gedé barang di melingkuh. Oh. Konyen goyang suba leklo. Lawan ki, lawan ki. Tong tang tong teng nong neng tong. Dan nyilep yang pertang tang pertete. Kaki nawang nyi bencong. Yang orang bencong. Sing bencong. Apa? Bancih. Bancih. Apa? Begal. Oh, begal. Apa begal? Bencong gagal. Oh, gagal berarti cang nih. Bagal muan nyilo bae sini muan ini belakang gitu. Cang malam cang main sepak bola. Yang tak pasti sama dulu dia. Lanjut. Lanjut nyi gila anu cang ini. Ye. Si jani. Piu kayu ngasak di punyo. Bener. Bongkang-bongkang di muncuk nih. Cakep. Artinya? Amah lelawah. Petang jelema nih enak. Tuh berarti. Itu sing ngaé pantun tuh pang misi arti. Nah, oke. Di muka ening, di duni pasti ening. Oh, gitu. Kéné, kéné, kéné pantun. Oke. Meli kesuna ji 5 tali. Meli kain ajaleran. Hah? Men nyi saja tresna kén kaki. Bang kaki agableran. Itu pantun. Oh, gitu. Oh. Cang kenyang pantun, Bin. Cang sudah terkenal di cang bo janda, cang sing nyak ngalih. Woi. Janda kéngkén lah nih. Cang sing bani pesu. Apa karena kita cang sing bani Kuswati, cang bo janda dua kali di lek atin cang atur ngayah. Ké janda. Janda dua kali, pertama cang ada di Buleleng, jelék nasib cang ampura ibu sareng sami, bapak-bapak sareng sami, jelék nasib cang ada atuan cang ningalin cang pidan mulih to bé luung kemik bungut. Loh, dong orang bungut ngajak nak tua, alus seperti gedang basang. Dong orang bungut. Apa orang? Penyaplokan. Nah, itu juga. Nah, kaki nasi. Kok gitu kan aja cangkem. Oh, cangkem. Bibih. Nah, bet aja cang kamu. Lo kangwangnya nah lo. Miminan lacur sing lapo di Buleleng. Kangwang apa aja lebang keto nyen bi manis kemik kane. Di suba, di suba cang juang bé ratu jelé gobo jelé ati. Wah, si cang uyang-uyang, medem cang pelih, nyemak gaé cang pelih. Bé ratu mara camur, peteng kan lembur dua kali. Lembur bareng nganten kan lembur dua kali. Waktu bangun cang semengan, uyut matuan cang. Uyut. Ih, dan cang nyemak nasi ke pohon, mak piring. Pura-pura matuan cang wah piring. Engkén dong. Sreng, sreng. Yan dot nah nasi gaé nak ibu ketuang cang lek adin cang, langsung cang cerai. Menjajah cacak manusia saling becak bé, matuan sila menceleng gedean. Wih, saling bincang durang bincang betian begitu. Kalau cang langsung cang cerai dalam tiga di tempat. Mulih cang bin puan cang nganten bin. Woi. Udah anu gitu jadi. Eh, berdua cang nganten jok. Itu nganten. Di Payangan. Jelema buta nyuang ini sing. Buta apa? Jak perot. Lo bilang. Benah, benah. Kalau sugih. Oh. Yé, ngumpul céléng, ngumpul bangkung, cang ngumpul céléng amah ke kandang céléng. Lo, bangun céléng amah, lép céléng jak bangkung tadi besi. Woi, gagu, gagu, gagu. Mi céléng jak bangkung, lép kéngkén carané. Oh, gampang, buk jit né. Oh, gitu carané ngetés. Tawang, gebuk jit né, tawang céléng jak bangkung. Begitu? Nah, kéné carané, kéngkén carané, gebuk, plak, gedang jit né, yan dia mau kecos ke malu, berarti céléng. Oh. Yan plak, gedang jit yan ke belakang, lalu mau kecos, berarti bangkung. Oh, gitu caranya. Oh. Nah, jadi cang coba kali tukang tes céléng sih. Nah, ada aja kak sih, Kak. Oh, man, sebelum sempat kaki ya. Do, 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 lisik. Nyén. Wih. Main alis sih. Orang ngetes céléng jam 11. Oh, ini busan ngebuk ning nyeluk, ning nyeluk saja. Main. Main, Gus. Main. Coba, coba. Coba cara. Coba sing kéngkén, coba, coba. Samrak banyak pemuda naik. Senyap ya, senyap. Main, Gus. Main, main. Main, kejap, kejap. Main, kejap. Main. Eh, ngoyong. Senyap ya. Ken. Oh. Oh, kucit ini, kucit ini, nah. Macet, macet. Macet. Main lagi. Oke. Oh, ini gedé nih, oh, iya. Sing nyak ya, sing nyak, coba nih. Ketua, nah, eh. Sing jangan ini gedé, bapak-bapak, ya, udah bapak. Main, Pak, main, Pak. Nah, bapak, tuh. Main beli. Mau kesiap kan dia. Lu mau ngirim ngaji, Bul? Kayak gitu. Main ngalde. Tadi mau ani belegar. Mana yang kayak macam main li. Kejap. Tak li angkat. Pokoknya, nah, Ulin. Ini kak. Oh, bangun. Kan lain, nah, yang benyi. Apa dia macam tes gitu? Saja. Yén nyi dadi nak luh, sing kéto. Buka kan, lé, pusing hilang, asal sing. Sing bener, pusing. Yén nyi dadi nak. Nah, main, nah. Main. Oh, banyak lé nyi mau, nah. Hah? Jangan lucu. Aduh, aduh. Adi luwung, adi luwung kita munyiné nah, cari iklan di TV itu tawang aja tuh. Adi Fashion Week tuh. Selipiu gitu. Ah, nih, nih, nah, nih, nih, makan ini, ini. Milih aja ngalih. Ané brondong, ané brondong. Maksudnya brondong sing nyak. Yén dadi nak luh, pang nyi merasa terhormat. Aduh, sing ké. Sing dadi ngawag-ngawag. Oh, sing dadi ngalih. Yén nyi nganten di umah matuané, sing kéto. Bener. Matuan nyi bangun jam 5, nyi paling sing harus bangun jam 4. Cang mau bangun jam 4. Mai yéh anget. Oh. Dundun matuané. Heeh. Begitu? Seduh. Tua tidong tua jam. Sing, seduh gaénang kopi. Oh. Cang mau bangun jam 3, cang mau bangun. Ngencah. Begitu? Buin pules. Ini apa ya? Cang bangun jam 3 makan. Ini tak nasi jam 3. Taruh ké sing bangunné nah. Ai. Apa ada nyibin? Wéh, suud ban nyi mapayas, gedé genang nyi gelék. Wéh, cantik ketakan. Iya, nah, engkén. Ini sebenarnya nak kemudian nih. Nak aturan ayah jani. Ada apa dini? Apa ada? Dija ada dini nih. Yé, dija ada niki di Kediri Raja. Ah, ini nah. Engkén. Nyi sebenarné ajak kaki mai sing kéto, ulian gumi Grubug. Oh, gumi Grubug. Nyi jani bedadi nyi mulih. Bedadi mulih. Pang kaki dini nyaga. Oh, gitu. Oh, nah, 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 nah. Ya ngaba cang répot. Oh, iya. Nih. Nih, dong cang nih, oh, murah, jebung, sama dong kan aja, sama. Nah. Apa ya bener nih? Jani nyi kéné naké. Pasien. Kalau dua, oh, Pak, kita, Bu. Ampura nggih, Bapak kesel sami penabuh nggih. Niki paman nggih, cang atur ngayah koné, gitu, koné. Jalan-jalan niki, Hah? Pamit ke Bu nah. Mik, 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 mik. Nah, niki kena maliak, nasi kita. Apa aja, apa sih, jangan celap? Bapelan apa, Bang? Jangan bapelan pengawakan. Wah. Duk, duk. Inang otak kaki nu. Inang otak kaki ilang. Celokotok kan itu. Ilang bebangkang tuh. Orén mulih dini, ngoyong. Ini jelema apa ya nih? Di tengah ayah. Nih, kalau urusan celep. Oh. Cang kéngkén nih. Kéngkén sejatiné citané nih. Cang sejati. Wong jelema bisa ngeliat gitu sih. Orang cang macelep, adi lén jeneng episode lén nah. Ais. Ayo, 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 ayo. Kéngkén. Tenang, tenang. Ada nak nyané nang ragané. Bener. Busan itu ya, bener. Ini sing ada ini, nah. Sukamo. Moa. Orin cang. Kéngkén. Kéngkén nih. Kéngkén. Ada nak ngusut jit kaki marané. Oh. Kan ngegremeng kéné deh. Ada nak ngusut jit kaki marané. Pas ada nak ngimpulin nih. Tenang, Ki. Undang ya, ini. Kéné carané, Ki. Kaki apa kaki colek pisan? Jit kaki ya. Oh, patuh cang jit, cang masih colek itu jadi harus megaé kéné nih. Jangan berjauhan, oke? Nah, jangan berjauhan ya. Iraga harus ngerti, dan berjauhan. Wow! Engkén. Wow! Engkén. Ada tangan misi bulu. Wow! Engkén. Ih. Pos asli nasi. Pos asli tuh. Makejang sing kena bané. Pasang kaki gedak sang. Engkén lah deh. Tuh, buah adak tuh. Penawang kaki. Ada nak nyané nang ragané, mulai kaki ngoyong. Undang ya ini di batuan. Pok sing kali nenduk. Undang, Pok. Ayo, nih. Ida dané sareng sami pamekasnyané semeton ring Konden Joan. Om Nen, Om Nen, cang udah ngoyong. Durin kiki ngoyong. Nah, yén ada liak udah ditu pang bol ci amah alun. Sing belut. Undangan kok. Halo, Bro. Nih, andi ada celuluk cenik jadi. Eh, jadi mana celuluk? Tanggung kaki nak. Ini liak, liak men pekeh yang sah cie. Sing gitu cara naik order. Eh, dadi ban gelinang, ning siapa gelinang-gelinang ini, ini, ini. Gelinang-gelinang sing karuan tak, eh. Dua dia masalah. Iki apa nih? Apa orang tak? Meng sing ki bisa orang apa petemu bomu. Melu lo, melu lo. Pun lu kan pun misi bulu macan. Apa misi bulu macan? Bomo melu dadi liak. Eh, nang ngigel nih ya, kadén ci ngoto di warung. Hah? Kok sing kena nggak menang? Oh, mari, mari, mari. Oh, ini lagi ini. Nah, coba igel mati jadi nang. Sing ada gamelan kan, atau gamelan. Luung tinggal iki cara Superman. Coba luung igel. Manis kau udah di celuluk nyetel nak malu di jalan patoh udah angin sik kau sik. Lo, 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 lo. Sing ada gamelan yang kerenan tuh manuk rawa, belibis, nih kita sing ada tuh gamelan lupa pang tawang nih. Dini kan ngigel celuluk sing lawi bawa. Aku bisa dia, saya ada gamelan gitu, gamelan. Eh, itu dulu nasah kan apa ai? Kengket. Pajung nas namanya. Kengket cara nongkrong di warung gitu. Eh, main nyén sejatiné nyi ngajak dadua. Celuluk, nyén men biyen. Petakon soleh-soleh. Apa alih nyi mai? Alih nyi mai. Nang tengil nang kéné kompres sepat. Bepak kaki bener. Ya, eh. Rumah keren. Nyén sejatiné nyi. Nama saya Jaluluk. Ah, bet awak. Bet awak. Ada sing nak ngorang Nyi Rangno. Saya dari Binyai. Oh. Saya dari Binyai. Dari Binyai. Otot kering nih, Bos. Woi, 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 woi. Cepiu. Nuk. Adin. Nemen, Pok, nemen, Pok. Eh, kaki nih ajak motor. Ah. Nih, mara saya pengen mau balik TV nih. Lek, ini. Mai, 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 mai. Pekletak nasi. Eh, lima nih, nih. Ini tinggal kaki marah, taplok. Karuan bungkung. Mai, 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 mai. Kami berdua, Celuluk bersaudara. Oh, oh. Né paling wayahné, né paling madé gitu. Oh. Sing bisa nang orang apa? Luwung bersaudara. Ya, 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 ya. Polos sih. Yén ada nyi, apa alih nyi mai nguwung ke gumi di Kediri? Wah, nguwung adék-adék sira walu nate. Terus sakit nang nasi, ditakonin, aduh, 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 aduh. Eh, nih, nih, nih. Ci bo masaut jani, yo jani, ais, ais. Oh, dia bawa senjata. Hah? Benar. Mau bunyi, nah, mau bunyi. Bang, bang, yuk, mikul, bang, yuk, mikul. Hah? Es. Mek, nek, mek. Pasti ini selesai balik. Woi. Woi, tanya aja mana. Luung, luung apa alihné mai ya? Taksir cang begitu munyi. Nyi Celuluk horny. Nyi Gedé. Tumben apa Celuluk Gedé? Woi. Ini mana ya? Eh, penyu. Macam mana penyu? Asal ci bani macam-macam kalau kaki saté nasi. Penyu. Benarnya sih pakaian penyu, selalu dia pakai celuluk, selalu. Di linang-linang kéné. Saut, saut, lawan, lawan, sing lem, cang. Saut. Adi cara. Dini gén celuluk sing lawi bawa. Nyo, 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 nyo. Nyo, nyo. Apa alih ci benang kangin? Eh, Nyai anték-anték walu nateng dirah. Bang Jemi, bang sekan aja ngomong ini. Sekanan apa? Sing kékét. Apa tujuan Nyi mai? Hah? Aduh, sing kaki matakon apa? Padahal nakon apa tujuan mai cang sing nawang apa? Nyi kepupung mai né. Nyi nguwugang gumi dini di Kediri. Jangan, jangan Bang Saud. Oh, sing. Apa tujuan Nyi mai? Lawa, lawa. Lawa. Siji aku, siji, cegut, cegut. Untung belah ini mana? Aku siji ya. Idor kekemplang, eh. Pistol nih. Apa tujuan Nyi mai? Ih. Dadi pengang né pemeci penyu. Ini cablok-cablok. Ayo, ayo. Apa tujuan Nyi mai? Apa tujuan Nyi mai? Oh, di Porayu, wong ngeluh gaduh jagat Kediri Raja. Ah, mau bener. Luung pesaut cima bener. Luung nongkong pain kebo cima munyi. Di Prayo ngerugaken jagat Kunang Kediri. Ma bener. Gin, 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 gin. Nyén Nyi ngorahin mai? Ngulun, kautus dening sira Waka Guru. Yo, yo, takon kaki, yo. Bener. Seneng, seneng, iji nemu nyanan makan, panyung nasi, nasi. Sing sekat-sekat nyén ngorahin mai. Pak sampai udah dengannya. Apa? Pas ninja nih. Ini celuluk injun-injun nih. Ah, kéné sajani. Nyi ngaénang gumi benyah dini di Kediri, sing kuuk Nyi kal mati jani. Nyak Nyi mati. Ada. Ah, penyu nyak mati nyu. Pasrah. Penyu. Ya, jadi cang nakonin penyu nah. Buat awak bahasané mah bener. Ya, ya, tiki sura nurupa waneh, beprayu aniktik, kunang celuluk kaya ni mangki. Patut, patut. Patut, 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 patut. Ngerti ki maksudné penyu. Tuh, bapak patut emang bener kan, terus, terus. Terus. Bal. Engkén. Jak, jak, jak. Né, Bang, nemen kan kesemengan sing peragan, kalau semeng sing peragan-peragan. Nyi ngaénang gumi wok ini di Kediri. Jelemané ada apa kok? Awak. Engkén. Nyak Nyi ada apa sih? Nyak Nyi tobat apa sih? Apa pelih nak di Kediri rangkem? nagih uwung ci gumié. Mapan sira yayat ing Karangasem. Sira yayat ing Ratna Mangali. Wih. Oh. Ulian Ratna Mangali, ulian, eh. Mai. Ke Dirah. Oh. Tuh, karena pedih I Walu Radén Dirah. Ada. Nah. Nyai pedih, dadi pedih, kala da nyi ngematiang nak sing lah pelih. Nyén ajak nyi bermasalah tuh matiang. Ya. Nah, jadi penyu gedé kok. Gedé, gedé, gedé kok. Gedé kok. Nyai dunia bersuara. Seluluh apa gedé kita? Ah, aja kasih sesak napas nih. Oh, gedé ini tuh. Oh, gitu. Men sing nyai jani nyak magedi kecak-cak kaki nasinya. Nah, jani. Jak mati apa? Jak tik tik nas tik. Nah, ya, Penyu ba melaib. Ini tuh licik. Ah. Ini tinggal lakon ni. Bercanda. Ada nggak bercanda? Nyingkal dot mati peseng cak-cak-cak, Bol. Tik, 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 tik. Tik, tik. Iya. Kéngkén. Bangké akan ni mau kelepon. Sing orang anu deh. Nah, kéngkén lah deh, Pak. Gedé itu, Pak. Nah, nah, udah nih, kawan. Pasti orang tuh. Nih, ngodain. Nih, pokoknya bumi lantasan di Kediri Radio, jangan jaga iwal nata teke mai. Sing bungan wo bumi. Magenep carang kaki suba banyak bumi tertib. Saja, sing masih nyidang. Nu masih becek bumi kemudian kani. Saja genah. Lan ke karang kematian. Dane Gusti Patih dang kilir. Jalan. Penyah bumi. Jalan.